Ukraina prezidenti Şimaliy Koreyağa Ukraina raketa köçürici ya da mütenasip tehnologiyalarnıñ olucı ketirilmesi aqqında malümatnı taqiq etmege emir etti. Neticeler aqqında esabatını Petro Poroşenko üç künniñ içinde bekley. Devlet başı aytqanı kibi, qabaatlav ne qadar saçma-sapan körünse bile, onı diqqat ile teşkermege kerek. Bunıñ ile Ukraina raketa-kosmik tehnologiyalarnıñ tarqatılması ve mudafaa saasında işançlı bir şerik reputatsiyasınıñ qıymetini bilgenini qayd etti. Hatırlatam, The New York Times neşiri raketa meseleleri boyunca mütehassıs Maykl Ellimanğa esaslanıp, KNDR tarafından Yujmaş ukrain zavodınıñ raketa tehnologiyalarınıñ hırsızlanması mümkün olğanını yazğan edi. Qayd etmelimiz ki, prezident Petro Poroşenko muqale müelliflerini Ukrainağa kelip, boş yerde şeklenilgen ukrain şeriklerinen körüşmege davet etti. Evel bir sıra ukrain memurı ve Yujmaş zavodınıñ reberiyeti raketa tehnologiyalarınıñ KNDR-ge berilmesi mümkün olğanını red etken edi. Müellifniñ özü ise birazdan iddia degil de, yalıñız tahmin etkenini yazıp çıqtı.